Mik é. Bos, adi misi mikiran kéto. Cara baut dah. Oh, tekekang lagi ngisiang. Wan misi kapar. Kapar. Misi saiban. Saiban. Wih, matimpuh di lebuhé. Oh. Wih, langsung. Pertama kita awali dengan matimpuh dulu ya, guys. Matimpuh ya. Matimpuh. Seh. Ya, lalu kita ratakan saibannya. Ingat? Dibariskan. Oh, diratakan artinya Gang bakso. Dagang bakso, bakso dagang, sing madagang. Sudah. Luar biasa niki. Buah tangan, buah kedondong, tepuk tangan untuk Sekaa Gong. Yeah. Dini ngaturang ayah yang kedua kalinya di désa apa adané? Hah? Désa Gianyar. Nah, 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 nah. Sampiang. Oh. Nah. Kéngkén. Bo, désa di Sampiang. Luar biasa. Tetep sing maan parkir. Oh, asal bo masuk, dija ngaturang ayah di Sampiang. Bo berpikir uling jumah, dija ya kal maan parkir bénjep né gitu. Ugan né malunan parkir di garase naké. Ugan pas bo ngigel di tengah kalangané, alih ngajak né ngelah umah orin ngisilang mobil. Né luar biasa, dini tetep ngajegang né madan seni budaya Bali luar biasa, semeton Sampiang niki kantun prasida ngajegang né madan seni budaya Bali. Napi malih alit-alit sakadi wau prasida ka duur kalangané, kéngkén to kerauhan itu. Oke. Swastiastu, Bapak Prabowo. Nggih. Adi kipak-kipak nih. Sitem. Mula kéto ngaba tas kéto. Style-nya. Hah? Apa? Oh, style lawas. Iya nih. Hah? Style apa? Nah. Ya. Nah, nah. Keneh-kenehang ragané ditu lah. Ibu, Sekaa Gong. Nggih. Mula jak monto kan sekaané ditu. Masih bakang gitu dong. Terus nyakupang lima kanti kenyel di mana? Aduh, luar biasa niki. Ya, gini. Tiba kenyal nyautang gitu. Nih, lu demen kéné. Nah, nah. Adi terus kéto. Nah, nah. Gitu. Terus gitu kan. Ini sing. Yé. Oh, adi kéto. Sing adi. Sing. Oh, jelék to. Adi kan suwet kéto kan. Tapi luar biasa niki titiang ngaturang ayah niki alit-alit kantun nu demen mabalih film Kambing di Mokoh. Aduh, nu, suwut, suwut, suwut. Oh, hah? Suwut, suwut nah. Oh, itu, ini kan milu-milu munyin kambing itu. Munyin bos nih. Munyin bos nih ngelah kambing. Hei, mana ya, mana ya? Hati-hati to. Jangan tua-tua banget to, karena mengajarkan hanya tiga kata. Pertama kambingnya kan. Nah, bo biasa to munyin kambing. Kalau né ngubuh kambing ané soléh. Ané ngubuh kambing né marep pesu. Hei, ya mana ya, mana ya. Hei, ya mana ya, mana. Ngerti? Adi demen mabalih. Oh, ané bensik, ané lebih keren kuluk nih. Tawang kuluk nih. Oh, asal lewat bos nih. Hei, ya mana ya, mana ya. Langsung bangun kuluk nih. Kuluk ditu kan bisa hormat. Anak tiangé bu contohné mabalih film kéto. To, to, tang kanti uling semengan, kanti kapeteng mabalih film kéto kan sanjané korin dia. Ning, suba sanja, manjus cai, yén peteng-peteng cai manjus nyan sakit tulang cening kéto. Makipekan ya. Tolih. Kéngkén ci orin manjus, bapa denang kétoang. Embek. To, tang munyin film itu. Kéngkén kena cini nanang mamunyi lemah, ci mamunyi kambing kéto. Makipekan dia masaut masih. Hei, ya mana ya, mana. Tiang kéto, ngegedeg bahasa engké jemaka ketek sampat, engkén maksud cini. Ngomong bén pok kétoang yuk, langsung bangun ling di tegakané. Langsung lain. Angkala cara jani apa ja ngetren kéto tuutanga. Cara jani zaman TikTok ma-TikTokan, zaman Facebook pidan ma-Facebookan, jani aget bo ilang. Ada rejang baru. Ada. Itu terbaru. Tapi niki titiang ngajak ané baru niki, dija lakon nger. Ajak séngér ja lakon nger. Méngér. Oh. Oh, ulang-ulang nih. Nger. Kayang kebangkiang cini bisa ngigel. batis. Ini carané. Cara misi pir batis ini. Oh, kan semprot kasih kadén legu, Ji. Wah, kadén jago bungkat. Yé. Bes kebatang, hus, langsung mati lampunya. Nah. Apa petang sih? Mikir angon. Ih, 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 ih. Kal kija. Mik. Wis, adi misi mikiran kéto. Cara baut, dah. Oh, tekekang lagi ngisiang. Cekel. Ih. Angkian ciné. Cek, wek, ngek, wek, cek. Cek. Ngek, ngek. Cek, cek. Misi munyi jantung. Inyum, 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 inyum. Nyai mayu. Mati, mati, dua tanah. Apa? Mati, mati, dua tanah. Adi tila di cang omongan baru busan ajak semetoné dini di sampiang. Artiné suud mau operasi bunguté munyiné tila. Iya, bunguté memenyin. Bunguté memenyin. Nah, ini. Punapi gatra kalian kami. Ada sing ngerti. Punapi gatra. Awan yang melebihan punapi gatra. Mesti. Tulung kita matur kaping ring harang-harang. Cakupang sareng alih prabaduk pangasuh ayo ayo umat kita. Sareng sami. Nggih. Sané mangké apik ngerahan Ibu. Ibu, ngerahan apik. Mangké anak alit ngerahan nunan. Wih, maguyang anak lagi kéngkén. Nggih. Cakupang sareng alih prabaduk pangasuh ayo ayo umat kita. Om Swastiastu. Inggih, puput. Oh. Ngaji. Gitu. Sapanya mati. Hah? Kéngkén artiné? Iya. Om Swastiastu. Oh, kuluké bareng. Mana Mak Ngaji harus belajar bahasa tua. Hah? Harus belajar bahasa tua. Belajar bahasa dan satwa. Bahasa tua. Ini maksudnya? Oh, kuluk itu kan satwa. Oh, bahasa hewan. Bahasa hewan. Oh. Makanya kehewanan. Kehewanan. Ini yang lah kuluk. Grup. Mula kuluk gedé. Oh, kuluk. Oh. Kuluk apa? Kuluk apa? Kuluk gedé. Oh, kuluk gedé. Sing bangsa ngongkong cuma. Adi sing. Ni cukup baca urip yang pulas di muka angkul-angkul. Asal cang pesu, besanin kuluk. Inggih. Jaga rumah, bapak keluar. Ngerti ya? Ngerti. Inggih. Bangun mau waban. Masaut cepok. Inggih. Mujuk. Ben. Kuluk apa masaut? Mamuja. Ih, nak uaban kuluk no. Hah? Nak kuluk mau apa? Oh, iya. Tu mana kuluk? Bisa kéto kuluk ciné. Méong cangé. Méong ci? Gedé. Ah, dija ada unduk. Ada mana? Té cenik adané to. Mengongké gedéné. Ih, yén méng gedéné laman kuluké lah. Oh, laman kuluk. Ih. Bisa cang amah méng. Cenikné main. Sing, jadal ci sing ngerti ci bédané kuluk, yén ané gedé to cicing adané. Lo makané méng nguni kebanget. Méng barong bisa cang. Ada nang caki galang méng ketimbang barong. Tuh. Gigelang méng, gigel. Bahasa méng, Lek. Inggih. Asal saya makan. Makan. Ngalih nasi. Ah. Masisa sisa nasiné. Masisa nasiné? Kal kutang sing bang ajak yo. Adi sing? Alih kan. Oh iya, artiné nagih gitu. Mas Aut ya. Inggih. Dija ada méng gitu. Makané ki harus peka mendengar kumaha méng nyong. Oh gitu. Nyong harus peka. Oh, harus kenang nih, ha. Segala makhluk hidup semesta ini adalah saudara kita. Oh. Ni, yén sing mula sangkaning sarwa ada mawalungan sarwa tumbuh, nyingkénang raga mayadnya. Oh gitu. Artiné semeton makejang. Nyamu makané isiang apa to anggo mayadnya? Isiang apa? Angkihannya to anggo. Angkihannya né anggo mayadnya. Ada takalan mencaru, ada kuluk belang bungkem, apané to ana angkihané to. Angkihané masih. Raga manusa wah idang ngalan, konén taén ada manusa ngetohang angkihan mayadnya. Oh gitu. Sing ada manusa dadi samlih tengah pura. Makané raga harus saling menghargai. Oh. Artiné hewan tuh harus dihargai. Luar biasa, Bin, makolih ngayah niki. Oh. Oh. Diolas cida ya kemu gén. Inggih. Asal kipa kemu ling tuni terus cakupanga beli mana gitu. Ah. Kanti bekenyel manggutan. Luar biasa. Ini adané semuyuk. Semuyuk. Ini yuk. Oh. Mula kalangané tenget. Tenget inggih. Oh. Tumben ngalin silaturahmi gedangé jak biuné ini. Apa gedang silaturahmi? Oh, di betoné mentik gedang. Ini dekorasi. Setiap ada orang ngayah mai pasti dekorasi ini keren. Oh. Oh. Ini bagian dari sebuah art seni. Benar. Itu dekorasi. Dekorasi nih. Angkala yén ngayah jani ini kan bocah sing khawatir nih. Ini, ini. Karena ngayah ini sebelum-sebelum ini khawatir, Cang. Cang man ngayah prémbon, sudah ada calonarang gitu. Ya. Oh, cang artiné kondén berangkat, bu stop, sud gitu. Calonarangé bang sing bos peteng. Ya, ini makanya. Oh, jadi raga calonarangé ini, bu artiné bu aman. Bu lengkap. Bu lengkap. Ini berpikir ya. Ya kan? Adi belek betonnya. Oh, hanya di samping kan ngelah beton belek ini. Cara nyanyola. Oh, matras. Oh, misi matras petene. Oh, iya, bener belek. Kadang ada aja lapis, noeng, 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 noeng. Gitu wae, Aji. Ini hati yang kecot, wih, ngancet, anu, luar biasa, ini teman nak ini. Asal meningati nak pedampian, oh, alit-alit. Ini teman nak ingat, oh, kangen. Nyén pidan di masa-masa yang lalu, musibah yang menderita. Benar. Wewidangan jagat iragoé. Benar. Di Bali khususnya sing itu ya. Uya, virus, segala virus. Oh. Makanya jani ngidang ben raga semuyuk. Ngidang. Ngidang berinteraksi. Oh. Harus ngerasa puji syukur. Oh. Harus bersyukur ya, raga. Oh, boleh ibu buka. Oh. Oh. Inggih. Sambil ngidang, ngidang makenyem. Adi sambil ngidang, ngidang makenyem. Bola kasih. Gitu aja. Coba nak dulu. Sehat-sehat nak dulu. Dini nak keluarga besar dan subur-subur dini. Ni memeciri mawidang sampiang mawidangan jagat gemoh ripah loh jinawi. Gitu. Uli ibu-ibu né jolih. Ijo ada berat. Ibu-ibu nih. Asal bo ibu-ibu ini sehat, subur, mokoh, berarti ya wewidangan jagatnya subur. Subur. Subur, karena mengikuti siklus. Siklusnya? Di jagat raya ini paling gedenya. Nyén. Ibu Pertiwi Simul. Ibu Pertiwi. Makanya ibu-ibu ini dulu. Oh. Udah melinggih. Nih, Cén. Nih, ngajak nalik. Oh. Tuni mengaturang wedang ke belakang. Kéngkén. Jangan mencelep. Nih, dini dulu ngecenik. Ah. Ibu kan pesu, cang kan macelep. Hah? Kono milu macelep sing bani kan. Adi sing. Wah, nyah hati ni. Nyah gitu. Yén ibu tuh main nyerempet, bisa dadi bergedel kan. Kéto anjing. Tapi lu ibu-ibu mokoh moglong sehat. Ah, sehat. Yén bapak-bapak mokoh moglong tuh bahaya. Adi bahaya. Makanya cang tuh menjaga bodi. Dija berat kena menjaga bodi. Nak yang ilmu kedokteran, woi. Engkén? Kalau kita terlalu lebih berat badan nih. Engkén tuh? Woi, laki-laki. Ah, laki-laki. Kadang-kadang ada kolesterol. Kolesterol. Asam-asam urat tuh. Apa? Asam-asam urat. Asam-asam urat ya? Tuh, sakit ke semua. Asam urat. Apa? Asam-asam urat. Coba asam. Paman gitu. Oh, makanya ya, aduh, anu. Oh. Harus jaga bodi. Jaga bodi. Duh, makanya ini cang nolih ibu-ibu keren mana sih? Inggih. Wah, patuh cara ukuran di rumah. Ini gedé tuh. Wéh, makanya cang ngoleksi ukurannya pang gedé. Ah, kalau yang mau gedé ukuran sini gitu, cang mau pesan 12 nih. Inggih. Desak bang masegeh di sandikala nih nah. Ini gitu. Ah, karena bukan nenek cang kalau nyemput situ cang kesiap tuh. Pas sandikala kan di jumah sini, di muka umah sini tuh kuren sini pesu ngaba kapar gedé. Oh. Begitu ngejang segaan betén ngayab mara muka cang pintun cang ni mara cang kel tuun nenek kesiap cang. Inggih. Cara celuluk tuh cang. Celuluk. Oh. Ciaket celuluk. Cang ugasné pesu di kamar mandi nepuk iyo. Inggih. Genderuwo, Bu, cang. Genderuwo. Megambahan, Bu, nih. Oh, gambahan, Bu, nih. Tapi lunga kurang cang. Kengken. Iya. Bukannya bawa asal beliau main pesu boleh. Inggih. Iya, makanya kurang cang ayo. Hah? Ayo mendeteksi. Ada gitu. Asal mokon karo ukuran cang mokon. Mokon. Berarti. Ah. Asal mau foto. Mau foto. Mau selfie. Selfie. Sing bani kene. Hah? Pasti menek limane. Adi menek. Karena ya mokon. Ya, oh. Menek limane berarti banyak virus kena goban. Oh, banyak berat. Uling dhuwur kena ses. Ses. Nah, cekrek. Oh, yén ngidang mani-mani kene carane nah. Yén kene nyemak foto. Oh. Kelet kamerane. Adi kelet. Bekang gobane iki kena. Kene carane mani. Uling di lantai 4 tuh menek orang tukang foto nih yang ngoyong beten gitu. Oh, apung, nah bisa batu apung kan ini. Ngawat tuh mah. Aja nih. Cak den metakon gitu aja ibu-ibu ya. Asal ibu-ibu ya merero di pura. Ane paling pojok pengisian kamera nih. Oh. Seret memfoto pasti di samping makejang. Iya, nah, seret. Harus gitu. Cang tuh takon cang. Iya. Bubuk nang udiang memfoto misi miring gitu ke gitu. Pangenah beragus gitu bang. Gimana? Oh, cang lah ide tuh. Iya. Orin cang ibu itu. Apa ide? Bubuk. Yén kéto di samping pintu nih memfoto bu kagétan. Adi gitu. Ah, buka pintu nih tengah, celepang awake, caket, mara memfoto. Kan sibak kena. Oh, nyak sibak cara pakai jepit pintu gitu. Ngawang. Tapi nak lu nak emansipasi wanita. Emansipasi wanita. Makanya kalau jadi kita harus sebagai para ibu tuh apa? Insan budi utama. Budi utama. Harus kita hargai. Ya. Kaum para wanita, makanya tuh para kurang jangan terus yang naik. Oh. Zaman jadi zaman TikTok, zaman konten, konten terus. Konten. Weh, kurang canggih di TikTok malah konten. Konten ini kan? Tutorial membanten saiban. Wih, membanten saiban kayak tutorial. Kayak tutorial. Begitu? Weh, ban bibi no. Bibi kan? Pas purnama. Purnama. Oh. Oh. Ngalih banten purnama Purwani. Purwani. Weh, semengan bangun nih konten TikTok. Kayak gitu. Iya, jani apa-apa penting harus masuk ke TikTok. Harus masuk ke sosial media. Baik. Ya, ces. Pagi. Pagi. Aha. Hari ini kita membuat konten tutorial banten saiban. Wih, gitu nih si judulnya. Saiban yang nah tutorial. Oh, saiban yang nah. Semengan tengah pintu ngai konten misi. Wah, di tengah kot misi misi yang tripod. Misi, oh, tongsis. Tongsis sih? Oh, tengawan misi kapar. Kapar. Misi saiban. Saiban. Wih, matimpuh dilebuhi. Oh. Wih, langsung. Pertama kita awali dengan matimpuh dulu ya, guys. Ah. Matimpuh ya. Matimpuh. Seh. Ya, lalu kita ratakan saibannya. Ingat? Dibariskan. Oh, diratakan artinya berbaris. Setelah nah, saiban ini berbaris, begitu? Ya, lalu kita siap-siap untuk mengayap. Oh, langsung buka umah cang yang kulangkul nak bet. Bet. Don kayu sugih, don enong. Antek ke don kayu sugih mau sogok aja tongsis. Sogok banget. Oh, pas dia, pas dia. Kena beban itu. Oh, langsung live, langsung tutorial, ngayabang saibang, set, konen ada 5 detik, kerauhan kurang. Tapi kerauhan. Wah, langsung. Ukuran sini ke dewan-dewan tuh. Bang, orang sampai pikir, bangun tengah itu, hijau, Betara hijau, kanjih saja nih. Begitu? Bangun. bangun lumrah alih kurenan. Alih ci kurenan ciné? Jemak encang tirta. Sing sadar. Sing inggih. Arak brem aliang. Sing sadar. Sing masih sadar. Kowe aliang bir Singaraja sing sadar. Wih. Nu sisan minumé di puan tuh aliang Red Label, Black Label, pas sadar. Sing magenep label-labelé ngomong. Nyak. Sing sadar-sadar. Adi sing. Bekedek basangé. Begitu. Jemak cang selang. Selang. Hidup cang keran. Kéngkén né sing sadar terus kabur ya né. Wah, langsung ngeling. Semprot ci kurenan ci. Ngoyong-ngoyong beli, ngoyong-ngoyong gitu. Oh, ngoyong beli. Ngoyong-ngoyong, ngoyong. Oh, berarti sadar nih. Ulian ngidem kedak berubah goban. Berubah kéngkén? Besah. Adi besah. Tabuan inget. Di kayu sugih misi umah tabuan tuh kosong aja tosis. Oh, ngecer tabuan dong. Oh, kadén cang seken kerauhan kurenan ci. Enak kewah jani. Oh. Makanya urin cang mani-mani ngai tutorial. Tutorial. Yang bersifat kan sakral. Oh. Hati-hati. Hati-hati. Sekenang malu milih situasi. Bener. Dan kondisi. Saja. Cang taén gitu. Taén. Oh, man jumah mau aturang guru piduka cang jumah. Heeh. Nangin pelawatan rangda. Bener. Pelawatan baru. Oh. Cang man nunut. Pas ngerehang. Oh. Oh. Man nunut ngerehang di Merajapati. Oh. Puh. Cang nyaluk mang rangda barak. Oh, ci nyaluk rangda barak. Jani jero mangku dalem rangda putih. Oh, mangku dalem rangda putih. Ngoyong di tengah pemunan nih. Ngoyong di pemunan nih. Peteng dadet sing ada anak dadi pak. Masyarakat krama joh-joh. Joh. Cang, nak ngerehang kurin munut. Kurin munut. Yén sing nyak pelih. Pelih. Yén nyak jejeh bayu. Ah. Baru gitu set. Jalanin. Di kino aja ada di jero mangku. Begitu. Malih jemos yén sampun ngregeh rangda putih ni ring Merajapati. Ah. Rangda barak ni sarengin. Sarengin. Yén sampun ngawit gamelan tetabuhané, durus masolah. Ah. Kurin masolah. Kurin masolah. Uji coba. Uji coba. Pas ngelur rangda putih, ayo. Ngelur rangda putih. Cang di pemunan ni. Kéngkén ci. Oh, milu. Milu. Begitu. Rangda putih. Wuh. Cang milu. Ah. Ah, artinya pokoknya. Ngoyong dan malu. Nggih. Ada rangda barak cungih munyiné. Yang penting kan man tugas munut ya. Begitu. Oh, pas munut, sak, langsung peteng. Peteng. Boleh lanjut. Umang, umang, di Merajapati bung regeh. Bung regeh ada putih. Cang, jani di pemunan ni. Ci di pemunan. Harus milu ngregeh. Milu. Milu ketep-ketep. Oh, ketep-ketep. Harus masolah. Di pemunan. Itu di pemunan ni kan. Begitu. Wah, cek kéngkén kadén nadak cang sap. Ensap. Cek langsung peteng dadak sing tepuk apa kuping cang ningeh. Kuping ningeh. Awak cang kekeh. Kekeh. Wah, sing ngidang bergerak. Kerauhan situ. Ni bercampur ni ya mirip madan kerauhan kelinggihan. Kelinggihan tuh. Tuh, besok ada munyi di Munyi nih. Rauh dan jero mangku. Jero mangku. Menang, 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 menang. Menang. Melinggih sareng sami. Oh, nyak ramon melinggih. Informasi rangda barak ilang, rangda barak ilang. Adi ilang. Cang sing ngerti. Hah? Ilang rangda barak paling pecalangi. Langsung pecalang terjun sak alih di pemunan center. Wah, ané paling kalangan ngono. Oh. Sing ada rangda barak. Sing ada rangda barak. Langsung kontak. Monitor, monitor, mati. Oh. Monitor, rangda barak ilang, rangda barak ilang. Wah, nyemak mobil, tek, langsung patual. Apa? Patual. Patual. Langsung, wah, Keliling. Ngalih-ngalih rangda barak. Bu. Mangku Merajapati. Mangku Merajapati, rauh. Oh, senter cenik. Senter cenik. Dija ya niki pelawatané kados icah. Begitu. Cot, senter. Oh, langsung. Inggih. Menang, menang. Pecalang sampunang bingung, sampunang. Niki, niki rangda barak sampun ketemu. Bakatene. Tepuk ucap. Kéngkén. Nganang di beten bang-bang ini. Ah, kalau begini ngerehan tuh tinggalin nak malu ada bang-bang apa sih? Dong tawang nak peteng dedet nak sing isi lambung. Nak urine nak asal ampun mau belale ganyure mulai. Sama solah kan nyikel sing tawang lho ini misi bang-bang. Misi sampah, tumpukan sampah ditu jangan nak. Bangun sing ngidang kekeh beneh, kadang nak kerauhan di ban. Ulian ngilap di bang-bang. Itu jangan nang terus ngidang. Langsung memandang naur guru piduka. Oh, iya. Saat oleh itu bisa melajah. Nah. Dija dadi ngejang tongos. Sangkala perlu dini cara disambiang iraga menginformasikan. Jangan salahkan setiap kasus yang muncul di media sosial bahwa pelakunya si A dan si B. Ada oknum. Ada oknum. Angkala cara jani iraga bersifat sakral di agama Hindu di Bali sing kéto ya. Ada liu nak upload di media sosial kanti ugené ba taur kedasa ya. Liu misi ada nak miyegan jero mangkuné né kéto-kéto modélné. Iraga sebenarnya yén cara cang pribadi né, nyén pelihang. Nyén pelihang. Tukang rekamé. Ani. Aja yén pemangkuné miyegan kanti megarangan kéto sing to pelih. Tukang rekamné pelih. Adi upload karena to nyacadang iba pedidi gitu. Nah, kali raga harus konteksnya. Ané cén bersifat privasi, da édénganga ke media sosial. Makanya dari itu jani raga bisa menghaji, memberikan informasi dan edukasi kepada generasi. Betul. No, apa kayaknya ini teknologi, jangan pernah teknologi mengendalikan kita. Kita kalah yang akan mengendalikan teknologi. Ajan beneh cara. Patuh cara jani. Cara jani. Ngiring hati samanandane, Rakyana Patih. Madu. Madu. Ini di Jagat Lingga Pura. Nah, tuh. Dané nak kasuk. Oh. Sakti wong-iwang. Mah, kang sing ulianan ci ngajak cang reret kewibawaan dané Gusti Patih. Pendak karang kepatihan. Tangkil jani.